Merhabalar arkadaşlar. Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda 1-1,5 yaşa uygun, çok tatlı, çok kullanışlı bebek yeleğinin anlatımını yapacağım. Yeleğimi evde kalan iplerimi değerlendirmek için bu şekilde çizgili olarak ördüm. Sizlerin de elinizde mutlaka kalan ipleriniz vardır. Bu şekilde yelekler örerek değerlendirebilirsiniz. Fakat iplerinizin özelliklerinin aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Daha düzgün örgüler elde edebilmek için iplerimizin kalınlığının aynı olması gerekir. Benim iplerimin markası ve kalınlıkları aynıydı arkadaşlar. Açık renk ipimin renk kodunu vereyim. Bu renkte örmek isterseniz. İpim Alize Cotton Gold. Renk kodu ise 446. Yeleğimi 3 parça halinde ördüm. Önce ön parçaları örüp daha sonra arka parçamızı ördüm. Omuz kısımlarından dikerek birleştirdim. Daha sonra kolları örmek için ilmek çıkardım. Kollarımızı örüp yakası içinde yine ilmek alarak yakasını örüp tamamladım. Yeleğimi 3,5 numara şiş kullanarak ördüm. 3 adet de yeleğimde düğme kullandım. Yeleğimizin arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da böyle arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Ben çok keyifli ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ölçülerimizi de vereyim. Beden genişliğimiz 28 santim. Omuz kısmından beden uzunluğu 32-33 santim. 1-1,5 yaş ölçülerine uygun. Bu modeli hem kız hem de erkek bebeklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Yeni örgü videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi yeleğimizin yapılışına geçelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Yeleğimize 3,5 numaralı şişe 34 ilmek atarak başlıyoruz. Şişme ilmeklerimi attım. Şimdi yeleğimizin lastik kısmını öreceğim. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Şimdi lastik kısmımızı bir ters bir düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar bir ilmek ters, bir ilmek düz örelim. En son bir ilmek düz ördüm. Sondaki ilmeği de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geçtim. Yine bir ters bir düz olarak örmeye devam edeceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz örerek sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar örelim. Sıra sonundaki ilmeği de düz olarak öreceğiz. Sıra sonunda düz örüp sıra başında ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimiz kalana kadar örelim. Sıra sonunda bir ilmeğim kalana kadar ördüm. Sıra sonundaki ilmeği de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Yine sıra başında ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmeklerimi bir ters bir düz olarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde 9 sıra olana kadar bir ters bir düz olarak örelim. Bir ters bir düz olarak lastik kısmımızı 9 sıraya tamamladım. Şimdi 2 sıra ön yüzde düz, 2 sırada arka yüzde ters öreceğim. Yine ilk ilmeği örmeden aldım.
ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Diğer rengimize geçmeden önce lastik kısmından sonra 2 sıra ön yüzde düz, 2 sırada arka yüzde ters olarak örüp diğer rengimize geçiyoruz. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi arka yüze geçtim arkadaşlar. İlk ilmeği yine örmeden alıp arka yüzde ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sonda kalan bir ilmeğimi ise düz olarak öreceğim. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Şimdi aynısı gibi bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters örüp diğer rengimizi örmeye geçelim. Lastik kısmından sonra 2 sıra ön yüzde düz, 2 sırada arka yüzde, toplamda 4 sıra ördük arkadaşlar. 1 2 3 4. Şimdi diğer rengimi buradan bağladım. Ön yüzde diğer renkle örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örerek başlıyorum. Daha sonra açık renk olan ipimi biraz çekerek sıkıştırıyorum ilmeği. Daha sonra ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Koyu renk ipimizle 2 sıra öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters örüp daha sonra açık renk ipimizle yine örmeye geçeceğiz. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp şimdi sıra başında örmeden alacağım. Sadece renk değiştirirken sıra başındaki ilmeği örüyoruz. Diğer sıralarda sıra başındaki ilmeği örmeden alıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Şimdi koyu renk ipimizde bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters ördük. Yani 2 sıra örmüş olduk. Şimdi bu ipimi burada bırakıyorum. Açık renk ipimle örmeye geçiyorum. İlk ilmeği renkleri değiştirirken sıra başında örüyoruz arkadaşlar. Düz olarak örüyoruz. Açık renk ipimle 4 sıra öreceğim. 2 sıra ön yüzde düz, 2 sırada arka yüzde ters öreceğim. Dört sıra açık renk ipimizle, 2 sırada koyu renk ipimizle örüyoruz. Açık renk ipimizde bir sıra ördük. Şimdi açık renk ipimizde 4 sıraya tamamlayıp gelelim. Açık renk ipimizle 4 sıra ördüm. Şimdi tekrar
Koyu renk ipimle örmeye geçiyorum. Renk değiştirirken ilk ilmeği örüyoruz arkadaşlar. Normalde sıra başında örmeden alıyorduk. Renkleri değiştirirken sıra başında ilk ilmeği örüyoruz. Bir ilmek düz örüp yine diğer ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Koyu renk ipimizle 2 sıra örüyoruz. Bir sıra ön yüzde, bir sıra da arka yüzde. Arka sıramızı da ters örerek tamamlayalım. Arka yüzü de örerek tamamladım. Koyu renk ipimizde 2 sıra örmüş olduk. Şimdi 4 sıra açık renk, 2 sıra koyu renk, 4 sıra açık renk, 2 sırada koyu renk ipimizde örmeye devam edeceğiz. Toplamda koyu renk ipimizle 9 sıra olana kadar örelim. Daha sonra kolumuz için kesimlerimize geçelim. Koyu renk ipimle 9 sıra ördüm. Şimdi yaka ve kol kesimlerini yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Koyu renk ipimle ördükten sonra ön yüzde bir sıra düz, arka sırada da bir sıra ters ördüm arkadaşlar. Açık renk ipimle. Koyu renk ipimi de kestim. Artık koyu renk ipimle örmeyeceğim. Açık renk ipimle örmeye devam edeceğim. Diğer parçayı da aynısı gibi örerek hazırladım. Bu parçaya da 34 ilmekle başlayıp 9 sıra bir ters bir düz olarak ördüm. 4 sıra açık renk ipimle, 2 sıra koyu renk ipimle örerek devam ettim. Yine aynı sırada örüp bu parçamı da tamamladım. Şimdi bu parçayı sağ parçamız olarak düşünelim. Kol kesimlerini burada, yaka kesimini de burada yapalım. Önce 2 ilmek keseceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Şimdi bir ilmek daha keseceğim. Yine bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kestim. Normalde ilmeğimiz böyle. Bu şekilde çevirip 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Bu sırada kol için 3 ilmek kesmiş olduk. Kol oyuntusu olması için burada önce 2 ilmek, daha sonra da 1 ilmek keserek 3 ilmek kesmiş oldum. Şimdi ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz öreceğim. Sıra sonunda 3 ilmeğim kaldı. Burada ilmeğin yönünü çevirmiyorum. Şu şekilde 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Yakası için 1 ilmek kesmiş olduk. Sondaki ilmeği düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geçtim. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzde kesim yapmıyoruz. Kesimlerimizi ön yüzde yapıyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Arka sıramı ters örerek tamamladım. Ön yüze geçtim. Şimdi yine kol ve yaka kesimi yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kol için 1 ilmek daha kesmiş oldum. 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
3 ilmeğim kaldı. Yakası için ilmeklerimi birlikte örerek kesiyorum. Bu defa ilmeğin yönünü sağ tarafa doğru, burada da sol tarafa doğru çevirip kesiyoruz. Sondaki ilmeği düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi yine arka yüze geçiyorum. Arka yüzümüzü ters olarak örelim. Ön yüze geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğin yönünü çevirdim. Sola doğru 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Yine 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Üç ilmeğim kaldı. İkisini birlikte bu şekilde örerek kestim. Sondaki ilmeği de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi burada 3 ilmek kestik. 1 2 3. Burada da önce 2 ilmek kestik. Daha sonra 1 2 3. 5 ilmek de burada kestik. Burayı 6 ilmeğe tamamlayacağız arkadaşlar. Burada bir ilmek daha keseceğiz. 6 ilmek kol için kesmiş olacağız. Burada da 3 ilmek kestik. 9 ilmek daha keseceğiz. Yakası için burada 9 ilmek daha keseceğiz. Daha sonra istediğimiz boya gelene kadar öreceğiz. Şimdi kesimlerimizi tamamlayalım. Kol için 6 ilmek burada, yakası için de 12 ilmek burada kestim. Toplamda 18 ilmek kesmiş olduk. Şişimde de 16 ilmeğim kaldı. Kesimlerimi yaptıktan sonra şişimde olan 16 ilmekle 49 sıra ördüm arkadaşlar. Tam bu kısımdan sayıyorum. 49 sıra olana kadar ördüm. Koyu renk ipimizden sonra 49 sıra olana kadar örüyoruz. Şimdi kesip sağ ön parçamı tamamlayacağım. Pamuk iple ördüğüm için şu şekilde kıvrılma oluyor. Daha sonra kol ve yakası için patımızı ördükten sonra düzelecek arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Yine bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Kesimlerimizi örerek yapıyoruz. Hem örüp hem kesiyoruz. Kesip tamamlayalım. Kesip tamamladım. Sağ parçamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi sol parçamızın yaka ve kol kesimlerine geçelim. Sol parçamızda yaka kesimini sağ tarafta yapacağız. Yani burada yapacağım. Kol kesimini ise sol tarafta yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi çevirip yakası için bir ilmek kestim. Sıra sonunda 5 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonunda 5 ilmeğim kaldı. Kol için şu şekilde 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Diğer ilmekleri düz olarak ördüm. Şimdi kol için burada 2 ilmek keseceğim.
2 ilmeği şu şekilde birlikte örerek kestim. Tekrar şişime takıp bir ilmek daha kestim. Şimdi ilmeklerimi arka yüzde ters olarak örüyorum. Ters örerek tamamlayalım. Arka yüzü ters örerek tamamladım. Diğer kolda olduğu gibi burada da 2 ilmek kesmiş oldum başlangıçta. Daha sonra da bir ilmek kestim. Şimdi tekrar yakası için bir ilmek keseceğim. Buradaki ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Yakası için ikinci ilmeğimizi kestim. Bu defa 3 ilmek kalana kadar öreceğim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonunda 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği bu şekilde birlikte örerek kestim. Sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Kol içinde 4. ilmeğimizi kesmiş olduk. Kolda 2 ilmek daha keseceğim. Burada da yine yakası için 2 ilmek kestik. 10 ilmek daha keseceğim. Şişimde 16 ilmeğim kalana kadar kesimlerime devam edeceğim. Yani toplamda yakası için 12 ilmek, kol için ise 6 ilmek kesmiş oluyoruz. Daha sonra da kesimlerimizi tamamladıktan sonra da 49 sıra olana kadar örelim. Yine buradan saymaya başlayalım arkadaşlar. 49 sıra olunca diğer parçayı kesmiş olduğumuz gibi kesip sol parçamızı da tamamlayalım. Sol parçamı da örüp tamamladım. Ön parçaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi arka parçamıza geçelim. Ben arka parçamızı da kol kesimine kadar ördüm. Arka parçamı 74 ilmekle başladım. Yine 9 sıra bir ters bir düz olarak lastik kısmını ördüm. 4 sıra açık renk ipimizle, 2 sırada koyu renk ipimizle 9 sıra olana kadar ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. En son koyu renk ipimizden sonra 2 sıra ördüm. Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters ördüm. Şimdi kesimlerimize geçelim. Her iki tarafta da kolumuz için kesimler yapacağız. Aynı ön parçada olduğu gibi kesimlerimizi yapacağız. Koyu renk ipimi de kestim arkadaşlar. Açık renk ipimle örmeye devam edeceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek kesmiş oldum. Bir önceki ilmeği diğerinin üzerinden geçirerek kestim. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kestim. 2 ilmek kesmiş oldum. Şimdi bir ilmek daha keseceğim. 3 ilmek kesmiş olacağım. İpimin yönünü çevirip bir ilmek daha kestim. Şimdi sıra sonunda 5 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sıra sonunda 5 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şu şekilde 2 ilmeği birlikte örerek kestim. Şimdi 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Aynı burada sıra başında 2 ilmeği kesmiş olduğumuz gibi şimdi arka yüze dönüp sıra başında 2 ilmek daha keseceğim. 2 ilmeği birlikte örerek bir ilmek kestim. İpimi tekrar taktım. 2 ilmeği birlikte örerek kestim. 2 ilmek de burada kesmiş olduk. Bir ilmek de ön yüzde kesmiştik. Toplamda 3 ilmek kesmiş oldum. 3 ilmek burada,
3 ilmek de burada kestik. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. Buradaki ilmeğin yönünü çevirip 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Bir ilmek daha kolumuz için kesmiş olduk. Yine sıra sonunda 3 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonunda 3 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte örerek kesiyorum. Sondaki ilmeği düz olarak örüyorum. Kesimlerimizi ön yüzde yapıyoruz. Şimdi arka yüzde ters olarak örüp ön yüze geçince tekrar kesim yapacağım. 4 ilmek burada kesmiş olduk. 4 ilmek de burada kestik arkadaşlar. Şimdi 2 ilmek burada, 2 ilmek de burada keselim. Ön parçalarda olduğu gibi kol için 6 ilmek kesmiş olalım. Daha sonra şişimizde olan ilmeklerle 49 sıra olana kadar örelim. Yine buradan sayalım arkadaşlar. Buradan sayıp 49 sıra olana kadar arka parçamızı da örelim. Arka parçayı 49 sıra ördükten sonra ön parçayı kesmiş olduğum gibi arka parçayı da örerek kestim arkadaşlar. Şimdi sağ ön parçamızı arka parçanın üzerine yerleştiriyorum. Uzun bırakmış olduğum ipime de iğnemi geçirdim. Tam uç kısmından batıyorum. Omuzları dikerek birleştireceğiz. İkisini birleştirdikten sonra şu şekilde ilk ilmeğin içerisine girip çıkıyorum. Daha sonra ön parçaya geçip ön parçada da aynı şekilde ilk ilmeğe giriyorum. Daha sonra arka parçaya geçtim. Aynı şekilde ilmeklerimize batarak omuz kısmını birleştiriyoruz. Düz örgüyü bu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Ön yüzde bu şekilde birleştirerek örüyoruz. İlmeğin içerisine batıp daha sonra arka parçadaki ilmeğin içerisine batıyorum. Ön parçaya geçip ön parçadaki ilmeğe batıp tekrar arka parçaya batarak omuz kısmını birleştiriyorum. Bu şekilde düzgün bir dikiş elde etmiş oluyoruz. Omzumuzu bu şekilde dikerek tamamlayalım. Omzumu şu şekilde diktim. Daha sonra şu kısma battım. Arkaya geçtim arkadaşlar. İpimi buraya sabitleyip gizleyeceğim. Sabitledim. Şimdi ilmeklerin arasından iğnemi geçirerek ipimi gizliyorum. Şimdi bu omzu diktik. Diğer omzumuza geçelim. Sol parçamı yine bu şekilde arka parçanın üzerine yerleştirip omzumuzu dikmiş olduğumuz gibi dikip omuz kısımlarını tamamlayalım. Daha sonra kolumuz için ilmek alacağız. Şimdi kolumuz için ilmek alacağız. İlmekleri tığ yardımıyla alabiliriz.
tam kesmiş olduğumuz ilmekten, yani kol oyuntusunu oluşturmuş olduğumuz ilk ilmekten bir ilmek çıkarıp şişime takıyorum. Daha sonra yanındaki ilmekten de ilmek çıkarıyorum. Şimdi 2 ilmek büyük boşluklardan bir ilmek şu şekilde aradaki küçük boşluklara batarak ilmeklerimi çıkarıyorum. Bir ilmek büyük boşluktan, bir ilmek daha büyük boşluktan çıkarıp daha sonra arada olan küçük boşluğun içine batarak bir ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek büyük boşluklardan, bir ilmek küçük boşluktan çıkararak ilmeklerimi almaya devam ediyorum. Buradaki büyük boşluklara batıyorum. 2 ilmek büyük boşluktan, bir ilmek de küçük boşluktan çıkarıyorum. Arka parçadan 37 ilmek, ön parçadan da yine 37 ilmek çıkaracağım. Tam burada ilmeklerimi kesmiş olduğumuz yere kadar ilmeklerimi çıkaracağım. Toplamda 74 ilmek çıkarıp bir ters bir düz olarak öreceğiz. Şimdi ilmeklerimizi çıkaralım. Koldan 74 ilmek çıkardım. Şimdi ilk ilmeği ters olarak örüp daha sonra bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters olarak örmeye devam edelim. Toplamda 7 sıra olunca yakasını kesmiş olduğumuz gibi ilmeklerimizi keselim. Hem örüp hem keselim. Daha sonra da aynısı gibi diğer kolumuzu da örelim. Diğer kolda da 74 ilmek çıkarıp 7 sıra örüp keselim arkadaşlar. Kolları tamamlayıp yakasını örmeye geçelim. Kolumuzu bir ters bir düz olarak 7 sıra ördüm. Şimdi kolumuzu şu şekilde kesiyorum. Bir ilmek ters örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüp yine bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden geçirip kesiyorum. Bir ilmek ters örüp yine bir önceki ilmeği üzerinden geçirerek kesiyorum. Omuzlarımız düz olduğu için omuzları da düz örerek kesmiştik. Kolu bu şekilde keserek tamamlayalım. Diğer kolumuzu da örüp bitirelim arkadaşlar. Yakasına geçelim. Yakasına geçmeden önce arkadaşlar nasıl dikiyorum onu da göstereyim. Kolu kestikten sonra ipimi uzun bıraktım. İğnemi ipimi geçirdikten sonra şu şekilde kenar ilmeklerinden birleştirerek dikiyorum. Son ilmeğin arasına girip arka parçadaki yine son ilmeğin arasına girip çıkıyorum. Ön yüzden dikiyoruz. Şu şekilde son ilmeklerin arasına girerek birleştiriyorum. Tamamlayıp gelelim.
Çizgiler birbirine denk gelecek şekilde dikip tamamladım. Diğer kolumu da diktim arkadaşlar. Diğer kenar kısmını diktim. Kolumu da örmüştüm. Şimdi yakası için ilmeklerimizi almaya geçelim. Uç kısma ipimi bağladım. Yine kolda olduğu gibi tığ yardımıyla ilmeklerimizi çıkaralım. Yine aynısı gibi 2 kere büyük boşluklardan bir defa 2 büyük boşluğun ortasında olan küçük boşluktan ilmeklerimizi çıkaralım. İki kez büyük boşluktan, bir kez boşlukların arasında olan küçük boşluktan ilmeklerimizi çıkaralım. Misinalı şişle daha rahat örülür arkadaşlar. O yüzden ilmeklerimizi misinalı şişe alıp gelelim. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde misinalı şişe takıp gelelim. Yakamız için ilmeklerimi çıkardım. Yaka kesimi yapacağımız yere kadar 50 ilmek aldım. Daha sonra şu kısımdan da 37 ilmek. Önden toplamda 87 ilmek almış olduk. Yakadan 32 ilmek. Yine diğer ön parçadan da 87 ilmek çıkardım. Toplamda 206 ilmeğimiz oldu. 206 ilmekle bir ters bir düz olarak örelim. Toplamda 3 sıra örelim. Daha sonra iliklerimizi açacağız. 3 sıra ördükten sonra ilik açacağız arkadaşlar. İlk ilmeği ters olarak ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters olarak 3 sıra örüp iliklerimizi açalım. Yakasını 3 sıra ördüm. Şimdi iliklerimizi açacağım. İlik yerlerini bu şekilde belirledim. 3 tane ilik açacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 4 5 5 ilmek ördüm. 5. ilmeğimi ters olarak ördüm. Şu şekilde 5 ilmek ördükten sonra bir ilmek çıkarıp sol şişime taktım. 5. ilmeğim ters olduğu için buradaki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz olarak devam ettiğimiz için alttaki ipi düz olarak ördüm. Şimdi ipimi öne aldım. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kesmiş olduğum ilmeği sayıp 1 2 3 4 5 6 7 8 9 21 21 ilmek ördüm. Yine aynı şekilde alttaki ipi şu şekilde sol şişime takıp en son örmüş olduğum ilmek ters olduğu için bir ilmek düz örüp yandaki 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Kesmiş olduğum ilmeği sayıp
21 ilmek olana kadar bir ters bir düz olarak öreceğim. 1 2 3 21 ilmek ördüm. Yine aynı şekilde alttaki ipi şişime takıp düz olarak örüyorum. 2 ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Ters örerek kesiyorum. Buraya 3. iliğimi de açmış oldum. Şimdi bir ters bir düz olarak örmeye devam edeceğim. Toplamda yakamızı 7 sıra örelim. Kolları kesmiş olduğumuz gibi hem örüp hem keselim. Yeleğimizi tamamlayalım. Yaka kısmını keserek tamamladım. 3 tane de düğme diktim. Gerçekten çok tatlı, çok kullanışlı bir yelek oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni örgü videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.